An whaingoa e Yesu, I tangata o filho Yesu, o tangata e le fifi e Yesu, mana o. E tele ingoa whaingoa Yesu. A ole si lea tanga. O Yesu, o le friend after poor, after marginalized, tangata le aloa ia. Pao tama te tele le, maululunga le, fai manatu ma I le ngā luenga tā lai whaola Yesu Kiriso e launga ta sia mo te tusa mai tangata uma ioe ia sala lai le wha upoi o te talia te fia iai le ngai moni e se le tā ua ia Yesu o tangata le tā ua loa I tu tono sa saiete whai ngā nuu upoi ero nā mai taino I sa la elu moni ne fo ia a tangia I lalulangi nei tai I lo malo se ia a oli ngā luenga na Yesu o ngā tutonu ni tangata I tangata na whaia le tua lan whatu sipa ia whatumtumunga ana ngā luenga mamana ai leso na ta alo ia isi tangata whai man le alofa ai whawhitai o lo solo lava e le ni upu tau whaoli o le lea ma fola e le fast lewa tātou mori mauni aso nei I le moni ma le wha maoni e le tau wha valea o na tangata Yo. Ya. Anga iane tai fa mon mole tato tu malo. O mai o pongi fatas. I leo se faz po se icha pipi. Temi nei, por kalami nei. Tangata lau tele, tangata uma. O le malo sa mo isif. O mai tu fatas. O pongi fatasi. Nuti mea fatas. Au wale manuia whaawawuna I pea o le neipo kalami se I inu foi o tātu tangata lau tele I nei tupe tele e lea o ngā le tāpuai ngā o lau ngutu I le atoa ne se winga pea Da le fua mai yo tatu tangata ala ya tatu wa mio fai fa ma ni mala mio ton o le tapu inga sili na o le atoanga na tatu ola tapu ai fa tino fa ma ni mala mio ton ole tua a wala manuia on tangata ai ma fi ai yo la sa ngani mu me uma tala le leina le tua ala ya Yesu ne tua le alofa ma le alofa muti bal le tua le alofa sidi esi mo oema mo tato uma tangata ia hola ma mauan mahta ngai whaapapau mai ia manu tele ne nei ofisa I lato le a whaafoina ia fatasi ma le tatou lango sua ia mutai taiala awa le fatinoina manuia mai ulele uma mea uma o le neipo kalama ma le whaamoe tatou malo amen wasa ona o le nelo loto ia Yesu
fomata le tua silsile se lau fio lava o le tua mai le amatanga i le lava i le ngata o le tua o le alofa ma le alofa multi va Paftaitele le tua i le uanga lei ma lo lofa paalia le o mato poto fatas nei tu la le aso i le malosi fafawina ya se taimi paanga noa o mato mafutai ya awale fa mo we si la fia paftaitele o tau lau fa mo ya fo ya tu pele vi inga ya te o le au noa ya wa si la fia ina le nei pa mo taua awale manuia o tangata laute o ni te pelo wanganga musuia soani ya ila to la tayulu ya wale fa foina le nei po kalame ina mato tu malo ya fa pe foi a fio ana taitas mo pea nganga mai la o fio e fai ai mesili wa o mato yo e matalitonu ele ai lava se mea o liuli lau si la fangati e te si la fia ina uma mea uma mato te fai ya mato maua pea le loto tele ya ma le loto fia ngā lue fatasi ai ya wale ati ai na manuia le nei po kalani ya famanuia le nei tu malo yona tu langa tofi ya mai se malosi ya mai se foye komiti tatasi tina ya wale ati ai na ma fa ma po poina mo le manuia o tangata ya mo to fa pa ya mai lau fio tata yo mato malo fa foe fai pa matiute wale manuia foi mane so longa le yo mato tu ne samo ya mala man po nga ya tau mo mau ya fa pe na no mo malo si tinos ya fa tino ina fai pa matiute ila me tonu ma fa mau ne tino ngalo ya ya wa si la fia ino matu tangata tai totas tangata lava vai ya se pea telefo yo tan matu fatonga le li ya lofa fa mangalo matu tai totas va le tasi le isi fa tino ino matu fai vam tiute ni le fa maoni ya ape nauna ngai lo wanga le malo lo fa ya mato ni sau ni mato mo lo waspa ya ta ya matu ya lo mato wola ya pe nana fa fo ya to pele vinga fa manu mal fa ta ya te oile tua le o me uma o lau fio le alofa lofa muti va io matu ta sanga ya pata se matalo lilo tangata lava ya o matu wo fo no matu ya faya pe ya yo lo lava finanga ai wa lava o no matu loto ile suafo yesu o matu talo mbala utuai amen Ia te tono lewa o mona langi leo ma mori foi malama malo ia awale tua malona finangalo astrato sao ia manuao se fata ni sia ai le puna babalo se lo wifo mato mai manu awale fa mo le so e pe ona alo atu e suma foi de trainer ina ia fai ona manuia le nei fa mo le tumalo e pe ona tato mafutai ya le fatu so mato leo fai fonga anga wa fori pa ia ainga ya tena le foi le suo tofi ya tena le foi le maua lungo sale moyo na tulanga fa pea ya na foi asa fa ya mato te fa pea tuai ya mo boli le anga fa tetele malole to fa
whaafitai mo le tauranga, e iai la ngona le whonga le langi, o le tatalo le tumalo, ia anga le leile atua ia whaifo manu maua le tō whapa ia mai le atua, ia o wale whawhenga i mare whiau ma le ngā ruenga, anga le lei whawholoa maua le malosi o tino, nei whaero whatau nuu wala wina e peo na ngāru rua i tutono sa ngā wha, ia whape fōi futua, ia maula na tua lalo mala na tua wha, na ula sua i lau sunga i tueina, e whape fōi la whainga rionga lewa tato ngā fōta, ia on whape lea ma le nganga wha alwalo, ia mai tato wha aula, ia lea ule sumai e sunga le min stau, o tina ma ta mai tai o tina e maanga fsotai, ia ono niso fōwhanga le mālolo whapeon whenga i maia, ia mātou te whapea atu le ina o whionga tuala, ia sui pārmia, ia o le abanoa le lei nei, saunoa au tū lea, saunoa foi lea le mālo, ia au wāre whamoe moe pe o na iai le nei aso, ia poi ai, ia la tāpua ia inga, ia tāpua ia tātou tu mālo, ia ai whailo penpa ia ainga, ia aua foi nei po ia whamari o whanga tuk wha, ia no tu tari fo tau le malele ia wa fo sau noanga malo ia mananga pa lalo pa tai ia lo fio twala ia sumaya matala mai au ia fio mai no fio ma sui men staff tai lau sunga le tai o le saulinga lotu, sunga le toina, sunga le whawhengainga. Ia fio fo i lau whionga le Minsta o tupe. Ia tainani fo i le whaipuda le tatu tu malo, o whionga le Minsta long langa. Ia tainani fo i le tupu mai, mawalunga, o mapoipua le leita au le tō whawhio mai o le tu malo. Ia, tau ia no whatalo whatu. Whanau lupe le tai au, ino o tawhata o tau le lei. Ko au lea, o se tau tui malai, o se tō whale aunga, whaaru aluo le fsil whainga mata mo fie le nei tai au. Rea ia lu leo, e whai mawhonga tau mori o le malo, Ia whionga le tamaitai pandemia, whionga ia whione na omi matawaka o le nau le lua, le malu le kāpeneta, o se foi le tato malo le whionga le whongtalai, sui whongtalai ia mali tato pandemini. E mori atu aisa mātou whakatai, ma sa mātou whamalo, e tu sai mali whamoe le so, o lea ua tau whaisunu i ao le langi. O ngā talitalia le ngā te whale, o au matalupe le seunga. Ai mata i a sā le tiunga. E whawhitaia le alofa ma le anga lei, whasolo tātou tau pao le langi. Pena pau iai le tātou whailotu de nei tai au. O umfono o tala ma tātou alea itu, a wā ana le se noa le alofa tu no le tua whapenei le tau lau o le whamoe moe le so. A le aso sa tau poida, sa whaupo whawao pe tua inia, a le tō whamaurunga i ainga. O le pa ia langa lea le tō wha i anu atua, malau ngau tata. Ala, le pa ia te oe le whale tolu, ma le ainga o sa tilalo. A fio le mapu, tasi o lau fionga nonu malo. A fio alo sina, ia patea ma futi alo. Su alo mali toa, sa pau ma le ata timu. Fio lau fionga pula. A fio mapu, o whanau ma taituari. Malu le usori. Papea se boe a te oe, si whanua lau whionga lo tuanu. A whio mapu o batiu, le mumalu o le uso whatitawa i whao toa, ai meise le whio le alori, ai roka le mana.
O leo dini ba o leo tu. Mo suo le tui. Wa so tai. So tai leo tu nei le mila ma le ala. Pa to 14 o tamo. Pa tau swali. O mata mo fie na wa le nga wenga. Ma lo le au maia. Ya, manatu le to tele ni upu failo ile nganga me fo ni tayao na le nganga le fafitai ta tu si le tua ono me o ta tu aya ele manatu ya wa uno sau ese la no venga to fia ya o le te fio le pole o le bustano lado e se me ta ula no fia o mai o a ko se fatala ula le tatu malo ya mesele tatu tinapa bia o ya foi le o le tatu fono o le komiti o le tututasi ya e au pia na batu monu le molo o noa pero no toksi fia ya o le falas onga o le tatu tututasi o le onus futo sanga o Samoa talo tututasi olo fa'alo pea ilesi sfulu masina ia olo yai to finga ia fa pea foi ni bala ulia fa pitoa o tu ni mai tu malo a watu langa lo ia o le awo yatu nisi foi o tu malo a waso la tu sao ina ia fa mako po ai le fa manatuino tato wono sfulu to sanga o Samoa ia tia ole le ava tele watu waise valaulia e ona to fa ia ile tatu palemia o tatu fono le o komiti o le tutotasi mo le to ile valaulia ile tu malo wa tofia le tu malo nei te wala tu to e pole kio me ministano lango tango tele ina ia to fatino le peste ya ia o le tatu fu le masina o sistema paftai ya te vai le toi fatile foi se upu ai ola fa uma la ugo nei tai au te wi so mato fie ke pe foi ona alanga le tato mixta tupi ni o malanga le fio so vai ona o le tulanga lava o le tau fa mai aina o so te inga i tulanga le leina ia ta oto le fa mo le malo ia ai mesi lo se fili mu tonu nisi tu malo le ala le o le fai ona fio mai na fio ga nei tai au o lo ia sui o le ofisili ia mesi fo ile matango venga lo fata si mai nei tai au ia lo mia le tango le yaso ia fata u mau le matui ma mangao ia ma le ma fa la be au yo to fio uma pe ata pe le fili ia so so wina pe tato i to pa ia Yesu Kiristo o tato li faola na ia tangu inu mainga ia ai mai se fo ile fia o le nei tu malo fa mo le tu le nei tu malo fa tai ma le tai au ya lo topo ia inga anu le tu malo wa foi malele ya wa foi sa no anga malo le wa pa o maut ya me se foi se fala o dia tau ma se fala o mau lunga wa tatu tu malo ya sa no mo malele ne ya ina te voglio lewa
ia e tau au le tutusa e peo le tala e whaida i ngofie tulanga le so ia leo te wala watu i lau ia e whainga tāo o tulanga whawhenga iai ia leo tatu peo ainga lea ia a tonu ia e whainga tāwhoi a wafoi whawhenga iai o le whionga foi le whaipule ia o tatu tofi lea ia ai te wala watu i te māmatua ia salai ia le a vea lo fonga e fai ma leo tatu tumalo ia tai foi tau a wa sau nanga wa iai ia ono leo au man mai ai ia wa se se tumalo mre nanga whalalo Te tele, malo, ele umi poiso mako veo o pa ia masao le malu nge ta le nuo la pa ia le ku mau le ma fai o ko se pa mau lo la popo poiso mako ka pau ale o le ku mai no mako pa no wa e ku malo Kamaro fale. Lo ko pule pole. Ko chama lo ko pa mai. Pa lo mai wa kai ni lo. Pa lo samo. Ia pa malo pa kai. Ainda iru kalo la si pa lo samo e lo mo ai ai ia. Leo e malele lo sunga pa kai. La mako saunga po yai wa kulanga yai e pa mo pea e ku o pa na malo ya ro pia le ku wa awia e ka un paino le malo samo ai am ka ko ia so se me ka ko ke no ia le ku pa ka tirama mako kala ya ro pia le ku ia mamala rangi mai ia abo e mo se wita pe pas ai kiri la songa ni ska mama la ko fa kupu waro fe na ia mo kiuke mo nga ve a o mai lo ko le kumaro ka ni e ko le songa ko ai mama la ko fa de ko e ka lu e ko mo ko ka mo ko nga ve pa Paponolo so po. E mo la wila la lei o sunga pa tenga. Pa ko lo. Ai pa wala ko pa wa de ko wa fe nga yai mo nga ra. Amara la ni ro ku kala na ko le pio ko ai nga ia. Ai nga ko. Ko po mo e ti al mare ko alo singa malo mare ko lei wa e. Ala ka ya ku wa ku mo nga ka ma u pu par ko. Ora no malu amare pa io le kumaro. Ora ma ko kala la po. Pa muia kele le ko kula ko soi po mai mui. e ai la mona man fa mo le wa vitau i fola e foi tu mama tua ya sala e fai ma fonga le tu malo ya sanga fa ai ma se pa io ai ngai tai foi tau a wa sau noanga mare lenga wa tatu malo na me ai la fioma ya tuala ya o tuala pa ia wa foi la inga tau la inga fala ni langi pa ia sa tuala ya le a fioto foi e me sta tupe ya e me se foi pa ia foi nga wenga na ia la mona ma fa mo moi ya le nei va nga tatu fa mo moi ya le wa tala tatu mota a fioto ma talatu au se sila mai moa a wa foi tape nanga le fa moi moi nei i lona anu fale a wa fa moi moi pena ia to fa malo ia fa pa ia tule malanga nga fa lo wa tala tato mota ia le va nga uma ia mai alea ia le wa tape naina ia le va nga le va for tato fa nei ma fu tu ia il tato fa moi moi ia un tato fa solo attuale se ia il nei aso ia fa pa ia tule malanga nga fa lo na ia mai ma tala au ina mai mo ma sila le mota Sagaga.
sinei o potu o le moe moe o Sagaga wha i le lato Fonofaavae o Fisa. Ia, o le whainga le nā i le ofisa o le Fonofaavae o Sagaga wha, le tumano Sagaga wha e pe una ieino na salalo i eina i le tai au nei. Ia, o le whainga, se au nanga le nā